Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Сибай ҡалаһы ихаталарын һәм юлдарын төҙөкләндереү дауам итә. Ошо көндәрҙә интернациональ тыҡрығы Рамазан Өмөтбаев исемендәге Башҡорт лицейы Ҡурай балалар баҡсаһының эленә-тирәһен күҙгә күренеп үҙгәреш кисерә. Беренсе яҙмабыҙ ошо хаҡта. Белем усағы һәм балалар баҡсаһы янында ҡеүәтле техника бер туҡтауһыҙ эшләй. Бында Сибай Дастрой йәмғиәте эшселәре юл япмаһын төҙөкләндерә. Яңы уҡыу йылы башына был тарафта тротуар, газон, автомобилдәр ҡуйыу туҡталҡаһы һәм иң мөһиме асфальт түшәлгән яңы юл һалына. 29 июля 2021 года. Интернациональ тыҡрығында эштәр гөрләй. Юлға капиталь ремонт улғарға тотондоҡ. Был яҡтарҙан йөрөүселәр белә ине. Юл шул тиклем алама булды. Эйәүләргә тротуар һалабыҙ. Ул Ҡурай балалар баҡсаһы янынан үтеп, ғаилә магнит магазинына тиклем буласаҡ. Юлда элек бормалы булһа, уны тура итеп, шартына еткереп эшләп ҡуясаҡбыҙ. Биләмәләрҙе төҙөкләндереү талаптарына ярашлы бордюрҙарҙың өҫкө яғы юл, тротуар япмаһы менән тигеҙ булырға йәки газон кимәленән өҫтәрәк булырға тейеш. Ошолай иткәндә ямғыр, ҡар һыуҙары бер урынға йыйылып ятмай, тура газонға ағып төшә. Был тәңгәлдә шулай уҡ урам яҡтыртҡыстар яңыртыла. Фонарҙарҙың яҡтылығы юлға һәм тротуарҙарға йүнәлтеләсәк. Комплекс работ. Бик күләмле эштәр башланып тора. Иң беренсе нәүбәттә юл япмаһы яңыртыла. Яңыртылып кына ҡалмай, 6 метрға ҡәҙәр киңәйтелә. Бындай уңайлыҡ бер-береһенә ҡапма-ҡаршы килгән ике машина иркен үтә алһын өсөн булдырыла. Бынан тыш тротуар һалына. Уның да киңлеге урыны менән 1,5 метр, 2 метрға етәсәк. Йәйәүләр күпләп йөрөгән урын әлбиттә киңерәк буласаҡ. Атап әйткәндә, Башҡорт лицейы янында ул яһарасаҡ. Шулай уҡ белем усағы алдында автомобилдәр туҡталышы ла үҙгәртелә. Юл буйындағы кеҫәләр дә уңайлы итеп яһау ҡаралған. Ысынлап та, тыҡрыҡта юлды рәтләү күптән көнүҙәк торған мәсьәлә ине. Хәҙер бында юлдар шыма ғына түгел, уңайлы, иң мөһиме хәүефһеҙ буласаҡ. Дилбәр Солтангилдина, Гөлдар Ҡадаева, Татьяна Огурцова, Илдус Сурин, яңылыҡтар өсөн. Ҡалабыҙ халҡы йәйге селлә эҫелегенә пляжда һыу инеп үткәрә. Шуға ла ялдың, сынғыуҙың бер төрө булған һыу инеү хәүефһеҙлеге көнүҙәк мәсьәлә булып ҡала. Статик мәғлүмәттәргә ҡарағанда, быйылғы йәйҙә генә республикала 100-дән ашыу кеше һыуға батҡан. Халыҡ араһында кеше ҡысҡырып ярҙам һорап, әйләнә-тирәгеләрҙең иғтибарын йәлеп итеп бата тигән яңылыш фекер йәшәй. Ысынында иһә һыу төбөнә китеүселәр кеше булмаған урында һыу ингән, йә булмаһа күмәк халыҡ булған ерҙән алыҫта йөҙөп йөрөгән булып сыға. Батыусылар башлыса көстәрен ярҙам һорауға түгел, нисек тә һыу өҫтөнә ҡалҡып сығыуға йүнәлтә. Улар бер урында хафалана, вертикаль рәүештә ҡалҡып, ситкә йөҙөп китә алмай. Был ваҡытта ҡулдары ғына хәрәкәт итә. Ҡыҙғанысҡа күрә, балалар йыш батып үлә. Статистик мәғлүмәттәргә ҡарағанда, 14 йәшкәсә үҫмерҙәр араһындағы үлем осраҡтарының иң күбеһе һыуҙа һәләк булыу. Көслө ағым, йөҙә белмәү йәки ҡапыл хафаға һалып йылға, күл төбөнә китеүгә сәбәп була. Һыу аҫтында 5 минут ҡына булыу ҙа кеше мейеһенә кире ҡайтарып булмай торған үҙгәрештәр индерә. Батыу өсөн 10 секунд ваҡыт та етә. Первое-наперво купаться только в оборудованных местах. Иң беренсе сиратта йөҙөү өсөн ҡулайлаштырылмаған урында һыу инмәгеҙ. Алкоголле эсемлек эскәндән һуң йылға, күлгә яҡын бармағыҙ. Эҫеләнеп, һалҡын һыуға ҡапыл төшөүҙә тәнде ҡороштора. Һыу ингәндә күрһәтелгән биле менән алыҫ йөҙөп китмәҫкә. Шулай уҡ, бер ярҙан икенсеһенә йөҙөп сығыу теләге булғанда, хәлеңде самаларға кәрәк. Ҡалабыҙҙа бөтә уңайлыҡтары булған пляж булыуға ҡарамаҫтан, күптәр ярамаған урында һыу инеүҙе хуп күрә. Үҫмерҙәрҙе бейек трамплиндан һыуға ырғытыу ҡыҙыҡһындыра. Бындай урындарҙа хәүеф тыуҙыра. Йылға күлгә ырғып төшкәс, аяҡтарҙың тәрән һыу төбөнә терәлмәүе йә булмаһа унда берәй нәмәгә эләгеүе лә һәләкәткә илтеүе ихтимал. Өлкәндәр балаларына һыу буйында ял итеү, йөҙөү ҡағиҙәләрен даими иҫкәртеп торорға тейеш. Пляжда иһә уларҙан күҙ яҙлыҡтырмау ҙа зарур. Быйыл һыу инеү миҙгеле лә ғәҙәттән тыш хәлдәрһеҙ үтмәне. Сибай ҡалаһының Төйәләҫ йылғаһында бер кеше һыуға батып һәләк булды. Дилбәр Солтангилдина, Гөлдар Ҡадаева, Татьяна Огурцова, Илдус Сурин, яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһында яңы сафҡа ингән объекттарға исем ҡушыуҙа йәмәғәт фекере даими иҫәпкә алына. Тауыш биреү һөҙөмтәһендә күптән түгел һәр кемдең күңеленә хуш килгән көй һайланды. Аманат скверына исем бирелде. Әле Сибай филармонияһына исем ҡушыу бурысы тора. Тиҙҙән Сибай филармонияһы үҙ ишектәрен асасаҡ. Уның бинаһы 2015 йылда янғындан һуң, ныҡ зыян күргәндән һуң тергеҙелде. Бында киң күләмле төҙөлөш эштәре башҡарылды. Шуға ҡарамаҫтан, мәҙәниәт объект тарихи йөҙө һаҡланып ҡалынды.
Архитектура яһәтеннән үзенчәлекле бина сафка инеү менән Сибай концерт театр берекмәһе тарихында яңа осор башлана. Был мәлдә тантаналы билдәләү зарур. Сибай кала хакимияте филармонияга төбәгебез мәдәниятен, сәнгатен үстерүгә төс өлеш индергән берничә шәхестең исемен бирүде тәкъдим итә. Ямәгать тавыш бирү нигезендә биреләсәк исемдәгеләр арасында түбәндәгеләр бар: Шәйхмәт Сибаев, Ишмулла Дилмөхәмәтов, Рафик Сәлманов, Рәүф Муртазин һәм Гата Сөләйманов. Исем һайлау халкыбызның мәдәни мирасын һаклап калу өчен бик мөһим. Ни тиһәң дә Сибай филармонияһы калабызның иң төп объектларының береһе. Саралан ситтә калмас өчен бәянештә социаль селтәрендә Сибай кала төркемендә кала хакимияте башлыгы Рөстәм Азаловтың диварында тавыш бирергә мөмкин. Бөтә дөньяны хафага һалган COVID-19 сиренә бәйле низагтар күп. Йогышлы авыруга каршы яһатылган прививкага халык арасында сораулар һәм шиктәр бик күп. Республика табиблары даими яңгыраган сорауларга җавап бирә башланы. Үзебезнең донорларга мин вакцинация эшләргә тәкъдим итер идем. Сөнки вакцинация ул үҙең генә түгел, эргәһендәге булган барлык кешеләрде, үзеңнең гаиләңде, балаларыңды, ата-әсәләреңде лә һаклауга бурыс итеп тора бит инде. Шуга әгәр дә донорлар вакцина менән килә икән, без уларны куш куллап алабыз. Һәм улар безгә хәвеф янамай, бөтенләй курку кәрәкмәй. Әгәр дә без күмәкләп ошо вакцинага каршы тормай гына матур итеп һәрбер вакцина эшләй икән, без ошо вирусты ошо ысул менән генә еңергә дип уйлайбыз. Был бүгенге көндәге бөтә яңалыктар. Һезнең өчен мин Фәрваз Рафиков эшләнәм. Безнең бөтә чыгарышларны YouTube, Instagram һәм бәйләнештә селтәрендә карый аласыгыз. Һау булыгыз.